в психологическое нервозное состояние впадал. Чтоб он, типа, сам с собой, короче, да, это самое, ну, это, конфликт имел внутри себя. Вот поэтому они вот из-за этого конфликта теперь Страх и конфликт одновременно. Страх и конфликт. Внутри себя кхета ас хӀун боху, Лёха. Ты же тоже с этим сталкивался, помнишь? Ну, поначалу. Этот внутри себя этот страх стоит, получается, он все равно, типа, нахана гергахь, он не имеет права, он в глубине души, у него сомнения есть. И за это сомнение тоже он ему страх нагоняет. И получается, он что говорит, человек, в итоге? Да, чем я буду сейчас валировать, лучше я буду Писанию соблюдать, по Писанию жить, и все. И ясная картина становится. Потому что внутри себя ты не можешь как бы определить. И тогда эта религия заставляет их принимать все как есть. И чтобы у тебя не было вот этого страха и сомнения, да, это озвучено. Тебе намного легче жить по Писанию. Там же в конце, там тебе приз там получается. 72 гурии получается, 1000 мальчиков, плюс и тебе реками вино, мед, все что. И ты будешь возлежать, ничего не делать. Приз ма ю, а там впереди тебе там приз. Ну. Я имею в виду, приз впереди, это в конце жизни тебе там соблюдать деш бохуш, ваьлла там, где тебе приз там в конце твоей жизни, но впереди Бога, что ты идешь, я думаю, приближаешься. В конце жизни у тебя там приз, который ты, оказывается, можешь и потерять. И вот это вот страх одновременно, он чудесный, и второе, он чудесный, получается, приз и сомнения у тебя там, которые отбрасывают дела. Кнут и пряник, да, Лёха? Ну да, и приз, приз ю хьуна, айори, приз ю. Пряники, приз ю, а кнут — это страх, да, это, который тебя, они тобой руководствуют. Аллилуйя. Аллилуйя. ЧӀогӀа яц, чӀогӀа ма ю. И поэтому ас бах, образно говорю, вот, они, получается, лицемерят, такие люди, да? Вот, когда вопрос есть, давай вот просто уберем сейчас. Вот на их религию со стороны посмотрим, на этих людей и на эту религию. Да? Это получается человек, который внутри себя, у него есть сомнения, но перед другими людьми он богобоязненный, это святой, типа, да, все мусульманские атрибуты, но внутри у него есть сомнения, да, есть он валирует, не следует Писанию, то он лицемерит. Блин, это вообще. А суть, да, что они нас обвиняют? Наша проблема-то не то, чтобы в Бога не верим, мы это все, наверное, ну, духом, по крайней мере, мы все здесь общаемся, мы все в сущность божественную верим. Это мы единственное, что арабчата нам донесли, или христианство — это правда, или иудаизм — это правда. Все эти авраамические религии — это бред сивой кобылы против людей, против людей, против человека любого. Это то, что Писание не донесли, они правильно. Они все под себя. Ца везуно что-то. Ярай, ца везуно. Уже. Это вот, у меня, да, у меня связь плохая. И да, связь пропала у тебя. Сейчас, по-моему, нормально будет держаться. Всё. Я вот о чем говорю. Мы-то верим в Бога, единого Бога, да, вот то, что Он существует, и все это создано божественно, божественная сила над этим есть. Это новый тешма, да, образно, сом лично, да, это, но Ну вот, сразу ты пропадаешь ты. Сам-то тешу барата, и дальше ты опять пропал. Маршалла ду массаьрга. Юкъара гӀаттачу эр дара аса. Маршалла. Маршалла. И 72 гури йоцуша, И 1000 кӀант воцуш, вуьшта ялсамане яа ю цигахь. И семца две-гурехь кхерчаш, цхьа обязательстваш ма ю тӀелаца езаш. Иштта и хӀумаш доцуш, разврат йоцуш, вуьшта ялсамане ю. О, семь уровней ма ю иза. Семь уровней ма ю иза. Оказывается, это не просто так, там семь этажей получается. И на разных этажах разные будут. И дукха берш там, говорит, будут самые бедные. Эти вот. Царна цигахь хир йолуш ю боху ялсамане. Богатые получают на этой земле, все ялсамане здесь они получают. Дера мел верг Ӏедале гӀерташ хуьлу, эцу халкъана церан дала хӀума, дан хӀума а ца хуьлу, тӀаккха ничего на себя не берут, эцу халкъана цхьа Ӏалашо кхочуш ян езаш ма яй. Церан Ӏалашо кхочуш ца еш, они обещают на том свете, тӀаккха эцу Ӏедале хӀунда гӀерта и нах, эцу адамийн хьашт кхочуш хир ца, дийга ца хилча баа иза. На том свете можно и так обещать, иштта ца хилча баа иза. Ас боху цигахь, ялсамане чу ваьжна ма вуй Мухьаммад пайхамар. Хьалаваханчу хенахь, мас ламазаш царна торговаться деш хенахь, чу ваьжна ма вуй, жоьжахати ма гайтиний цунна цигахь, ялсамане гайтина, ялсамане чохь къенош хир бу аьлла цо. Жоьжахати чохь дукха берш зударий хир бу аьлла цо. Цигахь ялсаманехь бу аьлла зударий упоминать толком бан а ма бац и. Шайна хаа хир ду моьттуш лелаш бу, бусалба дин лелаш болу зударий. ТӀелаьцна бохкуш болу цхьа хир ю бохуш, ялсамане цигахь уьш описанный бац уьш цигахь. Дукха берш миска нах хир бу аьлла там, цхьа а хӀума доцуш лелаш бац. Царна обещать еш ю ялсамане цигахь хир ю шуна, шу тхуна хьалха деллачарна бохуш дерг дуй. ХӀинца вай цӀахь лелаш дерг дац. Миска болу кӀалдолниг боху, иштта хуьлу. Миска болу кӀалдолниг, но это понятие кӀалдолниг боху ма дай. ХӀунда аьлча послушный стаг вуй, хӀунда аьлча цара боху деш верг и цӀа, цунна чу са догӀур дац. КӀалдолчарна боху хуьлу кхелаьрча. Переносном иштта хир ду. Да, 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 да. Кто уверовал, да, для них ду иза. Яра главная проблема, тешар ца тешар ма яц, дукха болчарна дин девзаш ма дац, баккъалена аьлча. А главное... 99%, да, цхьа бусалба цӀера цхьаъ дешна вац кхин Къуръан. Какая ваша любимая книга? Коран. А ты читал, аьлча? Нет, не читал, бохуш ду-кх. То, что рассказывали, знает он, а сам он не читал её даже в переводе. Леха. Молла ша бохуш дерг в переводе, говорит, а, нет, в переводе это, говорит, и да, цигахь изменения ю, ер ю бохуш. А сами начинают и изучают его в переводе. Арбо мах габанчен, они же учат его, в переводе учат его. Пока изучают 2 года биографии асхьабаший, Мухьаммад пайхамарий асхьабаший, цунна юххе болчу, юххе болчех, юххе болу хилчарех. Церан биографияший, церан мас зуда хилий, мас бер хилий бохуш. Изучают 2 года, изучают язык, и 2 года изучают в переводе Коран. Леха, там главная проблема в нас самих. Вай ваша и контроль еш, вовшийн юкъахь латтош ма ду и дин хӀинца. Когда-то его кто-то установил со стороны, а теперь мы сами его тащим, вовшийн контроль еш. И ду главное дело. Нийса бац. Очень правильно говоришь, Руслан. Именно вовшах тестировать веш. Это хай он, ца хай он бу. Ну, цунна тӀехь понташ яц ещё. Йо потом принижать веш. Хай ца хай дац, хьо маьждиге веаний, а хӀуд ладоьгӀний бохуш дуй, контроль дуй. Да, иза ду. А хууш иза вац, я яра вац, хууш цхьа а дешна вац уьш. Это шайн дуьйцург вливать деш дерг бе, шайн корта вливать деш дерг бе, кхин хӀума а хууш бац. Вай цӀахь хилларг йолу, хьо маьждиге хӀунда ца вогӀий? ХӀара мел верг кхечун бала болуш. Вроде аша ма аллара, я дин дойуш вац цхьа а. Действительно, дин дойуш вац. Школехь дешна а вац цхьа а. Элементарно среднее образование йолуш стаг вац. Специальность йолуш вац. Все перебиваются. И мух диллина, пенси диллина, хӀора иштта цхьа воллуш. И миччанхьа тезета, мовлиде, зукре ваха йиш йолуш хуьлий, миччанхьа любое время он готов. И хӀун ду, цхьа балхахь вац, занятый вац боху ма дай. Мукъа ву боху ма дай. И балхахь валахьара цуьнан йиш хир ма яцара. Вот. Иштта ду-кх и дин. Мукъачу нахана эр ду-кх вай. Буьйсанна вижа а ца вижа, ламазаш дан йиш йолуш вуй, вай буьйсанна вуьйш воцчул, тӀаккха кхана балха ваха везаш ма хилара, тӀаккха доьзал кхаба безаш ма хилара. И пенсеш дӀадовлах хӀун дийр ду ма хаьа цунна, и нехан жижигаш дӀадовлах. Ну, чё-то перспектива ца го суна церан. За всё время кхуза Пхьармас царний цхьа а дин тӀехь шена дика хаьа аьлла веана саг вац кхузахь, шаьш меттехь. ХӀара ду объяснить дийр дара аьлла веана саг цхьаъ вац, цхьа а вай цӀера дешна ву бохуш цхьа молла ца веана, я вогӀур вац. Потому что царна ца хаьа и дин шайн. Я хаьа, и цхьа утопия юй хаьа царна, цхьа дин доций хаьа иза. Это программа захвата территории и ограбления бен кхин хӀумма дац цигахь. Нах захватывать бай, наложничий, бераш дохкарий, леладарий, кхин хӀумма дац цу дин чохь. Кстати, Абу Джафар вац, Лёха, иза он настоящий бусулба стаг, по факту. Он яш со ша ма-дарра тӀелоцуш ду. Ша ма-дарра тӀелоцуш далахь, шен возможность йолу, цо и выполнить дийр ду, он цу чохь ша мел долу предписание. Цхьа бусулба вац, цхьа вообще он ни во что не верит. Он врёт на каждом слове. Аьшпаш буьттуш саг ву иза. Аьшпаш буьттуш, какой он, цхьа мусулба вац, цхьа хӀума яц иза. И нах лебеш лелаш ву иза. Он, но он-то признаёт это всё. Он признавать до бохуш, хьоьга дуьйцур ду, цхьа хӀума цу тӀехь дерг шена тӀехь дойтур долуш вац иза. Как коснётся его, он с Европы не уедет домой. Он что, в Европе находится? Да я не знаю, по-моему, где-то в Европе находится. Шарк, да вот, и шарк долчу гӀур волуш вац иза. Пока ему зарплату платят, зарплата луш Ӏаш ма вуй цхьана. Может, даже если в Европе находится, от этих получает зарплату и от тех получает. Ша шун тӀе болх бо бохуш, на спецслужбы работает. И массо молу он ещё две зарплаты получает. И стажем идёт. Дера, цунга хьоьжуш, юьхь, нохчийн юьхь яц цуьнан, юьхь юй цхьа тӀехьаьжча, нохчийн юьхь, ша кепара юьхь хуьлу-кх, цхьа кхечу къаьмнашна юкъахь нохчий ву олий, Россияла елча тӀе вогӀий, вистхилар аз, нохчий, хьо вистхилар ца, нохчий олий, юьхь тӀехьаьжчий хьо нохчий. ТӀехьаьжчий нохчий дац цуьнан хӀума, аз нохчий дац цуьнан. До къамел дуй до, деш долу хӀумаш. Цхьа нохчий, духар нохчий дац цуьнан. Дог а ваьлла нохчий яц цуьнан, хаьа цунна и нохчий, я цунна и Ӏарбойн мотт уггар беза хеташ, мел долу ма цунна дезаш хилча, и нохчий волчуьра дӀа хӀунда ца волу те, и ван а ван, эца Ӏарбойн махка и мел долу церниг Ӏамийна а хилча, шина шарах, кхаа шарах нехан. До Ӏарбой болу нах буй, эцеран истори Ӏамош волу стаг вац, конечно, хьан веа, со хӀун дуьйцур ду? Шина-кхаа шарах аьррина хан яйъина цо уьш Ӏамош, конечно, хьан веача, нохчашна бале вер ву. Хьайн нохчийн истори Ӏамийхьа, шина шарах, кхаа шарах нохчий бийцахь, нохчий ма бу къонахой хилла. Ва шина-кхаа шарах, конечно, шина-кхаа шарах и Ӏамор, он заряжается, эца идеологица, юха кхин йохуш дой цо. Но он потерял 10 лет жизни, цо хӀун дира, цунна цхьа а болх ца хаьа, цунна цхьа а специальность яц. Когда надо учиться, осваивать специальность, и цига а вон, ну, конечно, юха чу а веана, бале вер ву, нохчо бале болу. Цунна кхин хууш хӀума ма дац. Но сом муха даккха деза хаьа царна. ХӀинца цхьаьнга вистхуьлуш ву со, тӀаьхьа вахана веана, чу воьллина. ТӀаьхьа вахана иштта цхьа гӀалгӀа ву бах чу воьллина. Аккха 10 шо тоьар цецваьлла со, аккха, ну, терроризм ца ялайтина бах цунна. Терроризм йоцу иштта, тӀемо хила ваьлла 10 шо, кхана тоьар 5 шо дӀадаьлла иштта. Аьлла иштта, тӀаьхьа вахана вистхила хьан веана юха. Аккха цхьацца узбекаш уьш бу бах, уьш бу. Чу муха бехк бах до. Царна гӀо де хӀара е олий, цхьа ахча дӀадахьуьйту-кх. Царна колодец яккхий, гӀиллакхаш нахана гӀо де аьлла. Спонсирование терроризма аьлла чу бехкина бу бах иштта. Эца да хьалла хӀинца, ас и чу кхуссу гӀо де до, царна колодец яккха еза, царна меттехь гӀиллакхаш нахана гӀо де. И нах чу бухку. Вукху нахехь баьлла хӀун пайда бу? ТӀаккха и хьекъал доцчо вукхаьрга хаза дийцча, действительно, зарядить вай цо, гӀо ма дой цо. Хьо таӀ вай чу гӀуллакх, важа-м шен кхидӀа гӀо де бохуш Ӏаш ву. Важа хӀума деш ма вац. Это его работа. ХӀара нах чу бухку. ХӀорш цхьанне а оьшуш бац, цхьанне а бала бац. Иштта тӀаьхьа вахана вена. Дийциг суна иштта, положение еш яц. Ас нахехь эхь, яхь, хӀума бац ас. Ну, конечно, шина-кхаа шарах ду, Ӏарбойн махка а вахана, церан геройш а Ӏамош, церан историяш а Ӏамош волу стаг, цо нохчийн дезар ма дац. Уже зарядиться ма дина цо цигахь. И тем более первый хенахь Ӏамош ю боху аша шина-кхаа шарах. КхидӀа чу дуьттуш ма ду. Цунна хӀун нохчи хир ву? Цо чу мел дутту, чуьра нохчалла дӀадолуш ма ду цунна. Керла ду, Ӏарбойн чу мел дутту бухур долу и нохчалла цунна дӀадолуш. Хьавеача цунах уже нохчи хуьлуш вац. Иштта бале болуш бу-кх, цундела вай маьршо хала хир ю-кх хаац суна. И хӀокху чу вон дан-нанна эр ду цара, хӀунда аьлча цаьрга нохчий цхьа хӀума дац. И дас-нанас шен беран дола ца дина, дола дан дезачу дуй. Церан коьрта хӀун хилла-м хаац суна, бераш дайтарх доьшуш ма дац. Акхаройно ма дойту бераш. Но цара-м шен беран дола а дора. Ӏама дӀалачкъа охотиться дан ма, хӀокхара уьш баб бойтий, и капитал лур ю, пособие хир ду боху, эца дагадогӀу суна цӀахь. Эца хӀора дийнахь сельсовет эцце, и пособие куш йолу эца, шера эца мел йолу агӀор Мартан тӀе, гӀала, Гуьмсе дӀаоьхуш дуй. И нах бац, пособие, субсидий хӀара ю бохуш, ой. Хьо иштта ваха гӀерташ ву те хьо? Хьан беран хьайн цхьа ойла хӀунда ца йо ахь? Иштта бераш дойтучунна ойла ма еза. 9-10 бер дойтуш волчо хаа ма деза, вай цӀахь я белхаш бац, а цара образование кхиам дала. Хьо хӀун дан валла? Ай, иштта ахча. Иштта цец волу-кх со. Ну, конечно, и нах царна оьшур бу дера. И Ӏовдал нах бац. Но цунах къам ма ца хуьлу. И нах бац, это къам ма дац и. Иштта хьакхиъаш иза къам ма дац, цундела ма даьлла вай хьал тӀе дуй. Эццал хьабайтарх къам ма ца хуьлу, вайн количество ма ца еза, вайн качество ма еза. Вот иштта дистхилча. Цхьаьна ду-кх, чем ниже интеллект, тем громче оскорбление бохуш, тӀаккха хӀума ду-кх олуш. Маьждиг я хьала а воккхий, хӀун яа дина хафиз хилла бохуш, хество цхьа ялх-ворхӀ, там, я не знаю, 8 шо кхаьчча. Дера, хӀара ю гордость, къаьхьа де бохуш. Хьала а гӀаьттина де хьуна, в чём польза в дальнейшем, нахана хӀун пайда бер бу цунах аьлча, цхьа хаьттачахьа, цхьа бехке ву. Цхьа легор, цхьа пайда ма бац. И ор сохранить, и Ӏарбой шорта ма бу. И дахьа ша йолу письменность, источникаш, хафиз, хафиз. А нохчий хӀума ма дац, цхьа легор, цхьа хӀума хууш, сохранять деш, лардеш. ХӀинца аьлчун и хьафиз ву, хӀара ву олий, ара ваккха школехь дуккха бераш ду кхой доьшуш. Школехь деша дезаш ма ду, главное, школехь эцна йолу Ӏилма дуй, цунца вехаш ма ву. Саудовский Аравия вахчий, Каире вахчий, цунца Ӏилманца вехаш стаг вац. Цунна Ӏилма и цхьанне пайденна хир дац. Ахь школехь Ӏилма эцах, экономист хилахь, лор хилахь, ахь дорожник хилахь, хьо нахана пайденна. Хьайна а эца, и говзаллица, эцна йолу говзаллица, хьайна а хене а волуш нахана деш дуй хьайн эца пачхьалкхехь деш. Конечно, ахь школехь доьшуш ву хӀара аьлла, школехь ас хьалха аьлла, цхьанне школехь доьшуш йолу шу ма яц дика доьшуш йолу. ХӀокхо хӀара дага ор, хӀара эцарна ор хууш вара, эцарна ахча хӀу улло. ТӀаккха хӀара ву хьуна аьлла, хьалха хӀунда воккхуш, вукхаьрга иза дешийта гой шуна аьлла. ХӀунда аьлча тӀаккха эццахь доьшуш волу стаг цо школехь уже деша ма ца доьшу. И лалалур ма вац. Дог зубрит дан дезаш ву и наизусть. И зубрёжка хӀора даиман цайчхьа коьрта чу дӀаер ю, жима цхьа хан ма яьлла, сом даккха волуьйту, и зубрёжка цуьнан дӀаер ю коьрта чуьра. Уже цхьа пайденна хир долуш дац, это не специальность. Цхьа и пайденна хир вац. Ас баьа школехь доьшучарна лахьара цара и ахчанаш. И молланашна, и маьждигаш деш, и хӀума деш, вайн простой маьждигаш мигар ма дара, эца нахана простой арахь дан мигар дара ламазаш, эца нах дуй, и нах буй цаьрга хьаьжча, уьш просто догӀанехь дичи а дац цара, хӀунда аьлча цара церан коьрта чохь долу хӀумане хьаьжча. И на образование, здравоохранение, цхьацца хӀумаш, квартираш йоцча, некъаш, мел дукха хӀумаш ахча хьажо меттиг бара. И маьждигаш муьлха ахчанах дина ойла йича бац, муьлха ахчанах дина хууш дац. ГӀаскхаш и хац суна, деллехь уже хаам бу, гӀаскхаш и деллехь явно вай цхьа Ӏовдал дан. Ӏарбаш деллехь уже хаам бу, цкъа цхьана йоман гӀо дина боцуш болу бац Ӏарбаш. ТӀаккха вай чудайтина бюджетехь и эц маьждигаш дахийта вай эццал аьтто бош дац, Рамзанан шен бакъо яц, халкъе ца хоттуш, и цхьа бух бош, хӀокхера дена ду аьлла, и бух бош ахча хила ма дезий, тем более хӀара маьждигаш хӀокху ахчанах дина ду аьлла, халкъана хьалха ала йиш йолуш хила дезаш ма дуй. Чтоб сомнение не было, хӀара хӀун ахчанах дина ду, хӀара цӀена ду дац хаа дуй. ТӀаккха наха а валийра, хӀара гӀаскхаш делла ахчанах дина ду шуна, хӀара, значит, гӀаскхаш цхьана оьшуш. Ӏарбаш делла делахь, Ӏарбаш цхьана хӀуманна делла кхара. Я вай ахчанах аьлла ду, эца халкъана хьалха, эца хӀуманна цхьа жоп дан ма ду, дала дезаш. Прозрачно хила дезаш ма дай хӀума. Ну, цхьанне а агӀор, цӀена агӀор ца го суна. ХӀинца и ас эр ду-кх, Ӏарбаш делла делахь и цӀена доций, эца Ӏарбаш тӀом боьдучеран гӀо ца диний хууш ду, хӀунда аьлча ас юха и тӀом хьахабо ас. И хьалха цхьа пост яьккхина, эца Хаттабас по 100 долларш делара. Цо даже лучени ше хьа ца эца йиш йолчу, хьа ма эцалаш аьлла, иштта хала вовшах доьа, маьждигашкахь гӀийла нах вовшах диттина ахча ду шуна хӀара, Ӏедало, цхьанне Ӏарбо пачхьалкхо делла ахча дац шуна хӀара. ХӀара гӀийла нах вовшах диттина ахча ду шуна, бохуш дуй цо, цо дийцина дагадогӀу суна. ТӀаккха цхьаболчеран хьаоьцуш, хьа ца оьцуш, значит, и гӀийла нах, и дохьуш дерг и гӀийла наха делла ду вайн, но Ӏарбо пачхьалкхаш цхьаммо гӀо дина хӀума дац, эцо хоуьйтуш ма ду и. ТӀаккха цара и маьждигаш деш хилчий, зачем церан маьждигаш оьшучеран вай гӀо дина а доцуш хӀума? Значит, Ӏарбаш делла делахь цӀена дац и, гӀаскхаш делла делахь цӀена дац и, вай и ахчанаш бюджете, и маьждигаш дан ахча хуьлийла дац, хала дохкуш долу маьждиган догӀийта оьшуш дац, эццал деза маьждигаш бац иза мрамор. Но вай хьалле хьайча, вайн простойнаш мигир ма дара. Мел йолу агӀор тиша хьал ма ду нехан. Цхьа а цӀена бух ца го-кх суна иза. А цӀена бух боцу болу хӀума дуй, цу чохь хӀун цӀена хир ду? Бух цӀена ца хилча, бац, ахь долийна хӀуманна бух цӀена ца хилча, хьо мича цӀеналла дӀакхоьхьур ю? И молланаш вайн гуш бу, уьш беллой юй. Хац суна-м. Цхьа а цӀена хӀума суна-м ца го. И самого начала, седьмой векера дуьйна дӀа, и мел берг кӀур бу, и хьабохуш бу, и кӀур. И шена тешаш ву, тешаш ву. Со Делах тешаш ву. И Аллахах ца тешар, Делах тешаш йолуш ма вай таг. Аллах шен малар Ӏарбой тешар, шен лаъ семца дуьйгур хир царна, шен юур цара, шен лаъ, шен луъург дара цара. Со Делах тешаш ву, суна цхьа а гуреш ца оьшу, суна Дала гуреш обещать де оьшуш дац. Шех тешачун гуреш хир ю шуна, ца тешачун хӀара вагор ву хьо бохуш. И тоже как-то это, цхьа серьёзно ма дац иза, Дала боху ма дац, Дала до къамел дац. И Жабраил малик дайцо, и цхьа пещеричу эхь оьшуш ца го суна. ХӀара веанчий, договариваться деш хуьлу те, хӀара веанчийн дохуш, я хӀокхуьнан хьан вола дӀадогӀур ду, ше цхьа как-то вообще, цхьа билиберда юй. Цхьа серьёзно дац. Дин даржош, кхечу кепара даржалуш ма ду. Нах хьийза а ца беш, байа а ца бойуш, цхьа пещери чу а ца оьхуш дац. Именно цхьана тегге доцуш, кхаа-виъ тегге, пхе тегге, итт тегге гой шуна, хӀара ду шуна хӀара дин аьлла. До къайлаха цхьана тегге хуьлу ду, хӀун ду, мила нах ца хьийзош ду. Хаийталуш ду, вай Далла кхин агӀо ца хила те, суна хац. Цец ву. Вели со. ТӀаккха цхьа накъостий чӀогӀа бусалба дин статус хӀоттийна шен дагахь гина суна. Короче, не является истиной то, что такая истина боху, ну, цуьнан полный даг ца догӀу суна, которая как последний аргумент прибегает к силе. Как раз бусалба динехь догӀуш ду-кх и. Цхьа аргумент, цхьа хӀума ца хилча, короче, всё. Ве веш вуй, хӀара дуй, и дуй, бохуш. Иштта распространять дина ду-кх и. Покоряйтесь или хӀун дина, получите защиту, де защиту от кого? От самих себя, тех, кто пришёл от кого-то защищать бини, договор заключать дини бохуш, цхьа пал юьйцу дина бусалба нах цара, уьш охранять беш хилла бохуш. От самих же себя. Цига ван, и церан истори Ӏамош волу стаг, цо хӀун дуьйцур ду аьлла? Уже заранее он заряжен, и туьйранаш дуьйцур ду-кх цо. Ша цига Ӏамийнарг дуьйцур ду-кх. И нах цига дӀаоьхуш бу, и шок хӀокху хьан баьхкина вайна, и шок йоккхур ю-кх цара. Бац, и цаьрга ладогӀа а вай, нах бу, хӀунда аьлча цхьа развитое общество елахьара дуй вай. Бакъонаш йо, шу ма даш, вай къам вахтаӀийна дуй, гуш ма ду, Россия къаьмнаш вахтаӀийна ма дай. Цхьа понятие гражданин, Общество аьлла хӀумма дац, вай демократи йош. Цундела иштта меттехь дӀадоьду. Реза вац, урс хьокхур ду, корта боккхур бу, хьо мича ву вийци. Эхь ма ду. Нохчийн къамелаш ма дац. Ӏарбойн къамелаш ду. Кхерамаш тийсар, арш хьекхар, дӀахьекхар. Вот иштта положение хӀун дийр. Дика дукха шайчунах ваьлла дуй. Хьалха дукха хан шек волу. ХӀунда аьлча дукха хӀумаш реза вацара, кхин керланаш хиъча вай аьлла. ХӀара харцонаш ю, до, хӀецунна хӀокхуьнан хӀара ялийний, бер далийний, хӀокху хӀара ялийний, вукхунна цхьана йита а йитина, зуда ялийний, хьан ялийний хац. Буьйсанна вуьжуш вацарий, дера хац цунна, волавелла йолуш сакъоьруш, бале хац цунна, балам хилла цуьнгахь а. Зуда эцу волавелла йолуш ба иза. Что-то не подходит, мне не подходит. Кому подходит, шена дӀалело деза, мне не подходит. Цундела суна даго мага ца доккху. Суна сайна мага ца доккху даго. Накъост бахка соь. А хьайна мага до, хӀа-хӀа, ас мага ца до бах сайна. Сайн жоп доккху, сайн даго соь жоп делча, сайна мага ца до бах. И боьхалла суна ца мега. Ца мега суна. Суна и гураш ца оьшу, ма ца оьшу. ХӀара дуьнен чу яккхуш йолу хан нормально яккхар. Цхьацца долумаш ас яьккхина, реза а воцуш ву со-м. Я хӀуна я, я юха леладойла яц, дӀадаьлла иза. Гураш, и хӀара, важий до, и ялсамане цхьаьна яьлла юмаш, не нужно. И туьйранаш дуй. Борш дерг юмаш коьрта чу а доьхкина, эцумаш тӀехьа а ваьлла лелар а вац, и разврат дуй. ТӀаккха развращает и хӀумаш дуй. Дистхилча. Типичный восточный тиранни из жизнеописания санна юкъе. ТӀаккха и санна долу хӀумаш, когда у тебя с этим проблемы возникают, а хӀотта. Вай цу хенахь цуьнан современникаш цхьа претензияш ца хилла цуьнга, вай муьлш ду цхьа хӀума баха а бохуш, иштта къамелаш доху дела. Ца хилла, йойтуш ца хилла, цхьа критика, цхьа хӀума, я хьармаца ма-аллара, когда все воняют, никто не воняет. Церан ца хиллера боху, срочно хӀума ду хаттеш. Срочно хӀума ду хаттеш. Цхьанне флайн, цхьанне связь ю, цхьанне цунна канал атаковать йина те бохуш ву со, боты там и чат яц, Ламан Мурзо чат. Боцуш бу цигахь, СМС-каш язъеш конкретно. Максим, цунна связь ялахь цига хаам байш. Со велиш хьо къинтӀера долуш. Ици аьлчун до, уьш тешар аьлла, уьш тешар аьлла, аргумент ма яц вайн, уьш, конечно, уьш тешар бу, царна мегаш ду и. Царна теша мегаш, ва цара дина и дора бохуш деш ма дац и таг, цхьа наха дора бохуш ма ца дой таг, наха дора бохуш дичам таг, вообще шен лаамехь, шен кхетамехь лелар ма вац, цо миччанахь дӀахьур ма ву. Ва шен ойла а йой, къаста а ду, хӀара нийса ду, хӀара нийса дац олий деш ца хуьлу таг. Суна иштта го иза. Цара лелийна, вай лелийна, царна мега дела, уьш акха болу дела. Уьш шайн лайш а болуш, шаьш лайш а болуш, хьийза а беш, хӀуъу лела а деш лелла дела. Церан кхин дахар а ца хилла дела, вовшийн лачкъа ца йича, я цхьа хӀума хьа ца яьккхича, иза гӀамаршкахь церан цхьа хӀума хилла а яц, и эмкал хилла церан, кхин церан хӀума хилла яц. Цара хӀун дина? Цхьа неурожайный год хилахь, я маларе эмкалш елла цхьа хӀума хилахь, цхьаьнгара хьаяккха тӀелата безаш хилла уьш. ХӀунда аьлча масал бала ца бала. Царна юкъа хӀун гӀуллакхаш хила хир ду? ГӀиллакх хуьлу эланий, лайний юкъехь. Хи, гӀуллакх, гӀиллакх хуьлуш хуьлу царна юкъехь. ХӀун хир ду царна юкъехь? ХӀун хаза гӀиллакхаш ду церан? Хьадийцича эца, цхьа хуучо церан Ӏарбойн гӀиллакхаш хаза дара аьлла, хӀорш гуш бу-кх суна. Суна ца го, суна вай гӀиллакхаш хазахета. И вай гӀиллакхаш лело дезаш ду-кх, вай нохчи ву аьлча, минни цец волуш, шуна дарбан дегача хӀинца-м нохчи ву аьлча, уже хийла уже, цхьа иштта къамеле ваьлча, иштта цхьацца шен мегар дуй хууш, ма-дарра иштта хьаллера нохчи бац иза важа олу, мел новкъа ду. ХӀун дийр ду? Дан хӀума дац. Новкъа ду, хӀунда аьлча и цо аьлларг дац цо, но просто и нохчи буй цара дуьйлуьйтуш долу, цунга хӀун эр ду? Цунна цхьа ямартло йина хилча. И йина болу, и нохчи ледара нах, уьш бу-кх суна гуш. ХӀокхунга аса хӀун бохур ду? Цуьнан бехк бан бац. Нормальниг нисвелча, ва хӀей, нохчи иштта вара гинера шена, я шеца армехь вара бохуш, хеза-кх суна, хийла, иштта, хӀара дара важа хаза а хеташ дуй. ЦӀе бехъеш ю, ма-аллара, количество ю дӀайоьдуш, качество яц. Вот. Качествехь волу стаг шен кхетам, шен лаамца лелар ву. Цхьанне тӀехӀоьттина лелар вац, хӀунда аьлча шен лелочу хӀуманах ша нийса леладо, ца до хьажа, шен юьхьӀаьржа ца хӀотта жоп луш, чекхвала гӀертар ву. ХӀуманна шена Ӏилма а Ӏамор ду цо. Иза доьхург хӀун ду хьуна аьлча, хӀун ю хӀара, нохчаша шайца аренца а цхьа хаза шаьш цхьа гӀиллакх лаьцчи, царна гӀо-накъосталла дичи, и шайгара даьлла долу и дикалла бусалба дин приписывать дар ду. Цунна тӀе яздо иштта хьалхара вообще хара а доцуш санна дац. Смещается шайла акцент. Бусалбачу нехан «Ассаламу Ӏалайкум» олий, бусалбачу нехан олу, Дала аьтто бойла бусалбачу нехан олу, дӀа а хӀуьттий дӀо, цхьа обращение еш хилахь, гӀо дахьара бохуш, дехарш деш, цхьанна цхьа зе хилчи а, хи хилчи а, цхьа обращение йой, нохчийн маттахь ша ерг, тӀаккха дӀа а хьой, дӀа тӀетуху бусалбачу нехан Дала аьтто бойла олий. Цхьа къестамаш бар ду, и уже къам юккъахь а. Нохчий. Вот. ХӀинца цхьа чу воккху, салам лой бусалбачу нахе олий, ва хьо хӀокху чу хӀу, хьо нохчий мукъане вуй те, аккха, хӀокху чохь нохчий бу аьлла бохкуш бу, аккха нохчий вац цара, хӀокху чу вогӀуш верг вац, бусалбачу нахе аьлла, хӀокху чу а веана, хьо кхечанхьа ван ма веза, кху чохь берш нохчий ма бу. Хьо нохчий ма вац, ахь уже нохчий ма ца баха, нохчий юккъе а веана, бусалба хьо догӀу хьайн кхечанхьа дӀавоьду. Хьан нохчалла хӀумма а яц. ХӀетте, эхь ма ду, ша цхьа а дуьйцу а моьтту. ХӀунда аьлча и дас-нана тӀера дӀадуьйлур ду вай. И дас-нанас цунна и шайн хьекъал ца хилла, уьш хьеха ца баьхна, тахана нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хьеха кхераме ду. ХӀунда аьлча нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх хьехнарг и шеха цхьа эца вукху тера хир вац и. Дона, маьждиге дӀавоьду, хьуьжаре дӀавоьду бохуш, иштта нах лелорг дӀалеладе бохуш, тахана иштта хьал цӀахь волуш дага дохуш, нах лелорг лело ма деза, дера ца деза-кх. Нах лелорг лелош хилча, со сайн цӀахь Ӏаш хир вара, балхахь хир вара. ХӀума и лела ца делла, ба иза. Иштта дел ма ву со, нах лелорг лело ца деза хууш. Дона, цхьа нормально болу нах лелорг лело деза. Уьш кӀезиг бу. Вот цара лелорг, уьш лаха а лохуш, цара хӀун леладо хьажа веза. А то толпано хӀун леладо, хӀун магадо, Ӏедало хӀун магадо бохуш, иштта лела ца веза. А вай иштта кхиош бу дас-нанас бер. Цунна хӀун хир ю аккха? И толпа ерг хуьлу, а толпа управлять деш ма ю даиман. Цуьнан цхьа а шайн ойла яц, цхьа а ма дац, эца юкъах. Нормально тӀе хуьлуш вац, ладугӀуш ву, мел верг тӀе а хӀоьттина, дӀавоьрзуш, схьавоьрзуш. Уьш шайгара цхьа а мнение церан цӀа хуьлуш яц, шайна юкъахь жима къонах верг царна веза а ца веза. Царна юкъе мотт тоьхна дӀалур ву. Ца веза. Бакъдерг олуш, я къонах стаг везаш вац баьсса нахана. Ца веза. И ма ду вайн гуш, иштта дӀакхехьний, байъний бац иза. Даиман. И хьалха ма-аллара, и 37-й год я за одну ночь 13 900 человек забрали. Уьш муьлш бара вай, Автурхановс книги ю-кх. Муьлш бара, корта а бош, хьекъал а дош, адам тӀе а хӀутту, и халкъ дӀакхоьхьур долу, и нохчийн къам дӀакхоьхьур долу нах бара бац. 13 900 человек за одну ночь собрали. А так каждый год где-то 1500, а до этого хӀун год дар дага ца догӀу, 2000 чем-то бар бах, 2200, самый максимум хилла. Вот не считая это 13 900, обычно каждый год 1500, 1700 человек забирали бах. И халкъана тӀехь ойла еш вай, мел чӀогӀа тӀехь къахьегна цара. Уггар ву бохуш волу, хӀора шарахь 1500, 1700 стаг къоман юкъара дӀавоккхуш хилла вай цара. А 37-м 13 900. Юха, Сибирь кхиниг вайн тӀехь къахьоьгуш ма ду. ХӀара тахана хӀара маьждигаш вайн тӀехь къахьегар дай, хӀара вай гӀуллакхана деш дац, и хьо со ялсамане хьажа вогӀерчу деш ма дац, и расходаш еш. Вай бала бош хилча, кхин хӀумаш ма дара царна дан. И бен. Управлять, хӀунда аьлча халкъ дуьйна дӀадоккхий лаьцна полностью. Байан, байан царна, но полностью дӀадоккхий лаьцна. А значит, что, возглавить аьлла ду-кх, противостоять деш. А возглавить, вот дӀакхоьхьуш ду-кх и. И молланаш, и мел йолу царна, и йоьлха а йоьлхий, деша а доьший, хьа а йогӀий, и царна услужение а йоьлхий, и шайн халкъ дуй. Вот, и молланашкахула управлять деш ду-кх вай халкъ. А вай эца молланашка ладугӀуш ду. Уьш беллой ю. И ду-кх и дин аккха. Эца динах тешаш ву, теша веза. Суна со управлять до ца лаьа, цхьаммо спецслужбо, цхьаммо молло. Хьуна хьайн Дала хьуна хьекъал делла, кхетам белла. Хьоьга болх бе боху Дала. Хьуна, хьайна хӀун уггар даха, миллиард даккха, миллион даккха, хьуна куьйгаш делла, хьекъал делла. Дала луш ду бохуш, минимум тӀе а хиъна дуй, хьайга далуш дерг да ца деш, цхьа кӀезиг хӀуманна тӀе а хиъна, иза хӀара Дала луш ду бохуш, вай Дала луш ду ца бохуш, хьуна делла долу хьекъал шуьга дукха хӀума далур ду, барт балахь тем более далур ду. А вай до минимум тӀе а хевшина, цхьа хӀума хьаелчи, кусок елчи Дала лелла хӀара бохуш. Ва хьо дукха хӀума далур долуш стаг ма ву, а хӀун до? Вай эцу хьалха даьлла ду-кх эцу дино стаг. Вай развиваться ца дойту, кӀезиг елла хӀуманна Дала лелла хӀара бохуш, дарбаншинкан тӀе а хиъна Ӏа-кх. Эхь ма ду, лелла со. Баьхна биллиш эца ламан марзо цхьа связи яла ала, цхьа хьахош хезира суна, наушникаш чу телефон генахь яра. И юха ала йиш юй, милара яьлларг. Боцуш, чача, цхьа атакина аьлла, цхьа хӀума бахара кху чуьйца. ЯрагӀи вара бац суна и аьлларг, Fly канал яра моьттуш ву-кх со цо хьехош ерг. Цигахь боцуш атаковать йина боху и цхьа сообщенеш яздеш, къаьда ду боху. ХӀун де, связь йоцу. Цхьа ала боху цо, я хӀун боху? Чу яьлли, я заблокировать яьлли, чат шац, я закрыть яй, цхьа де ала боху. Мегаш ду. Суна а тӀехь йина хӀокхара-м, суна а тӀехь тховса-м аша боцуш къаьда ду. 122 подписаться дина. ТӀаккха муьлш, дин даржош берш бу уьш, я кадыровцаш бу уьш, къоман сагатдеш нах бу-кх уьш, хьо къоман мостагӀа волу дела. Вот, хьо ца хилча, уже къам дохуьйтур долуш вай къоман сагатдеш нах бу-кх уьш. Хьо ӀаттӀийча дика хир дара, гой, хьо со ӀаттӀийча дуй вай, ӀаттӀахьара. Вай къам даха ца дуьту вай. Уьш шайн эццал теттина маьждигаш дина расходаш йина Ӏаш ма бу. ТӀаккха вай ма-дарра аьлча, тӀаккха церан и маьждиг мел йолу эццал расходаш йина йолу вукху духу. ТӀаккха новкъарло ю вай царна еш дуй. Вот. Цхьа волу стаг, и задание еш вай, хӀокху чу ваьлла эцчохь хиъ задание ло. Вукхунна эцчохь хиъ Ӏийр ву. И цӀахь ваша гина ма ду аса хӀокху чу хьалха аьлларг и. И комментареш гина ву-кх со и. Аса ме дуьххьара цхьа Ӏедал ду, цхьаъ язйира, цул тӀаьхьа уже цхьа Дала къинхетам, и массарна тӀе а диллина, и мел ву балха волу стаг, и комментареш язъеш, цхьамма ша, цуьнца галвала там бу со. До того, язъе кхуьур воцуш, эццал комментареш язйойтуш дуй, заданеш тӀе нах язъеш Ӏаш бу-кх. Тахана иштта хӀокху чу хаьа олий, цхьа чу хаьа ву стаг, цунна хӀун нохчий хир ву? Шен лаамехь лелаш ма вац и. Вай леш цунна хӀун нохчий хир ву, цунна хӀун хир ву? Цо чу хуьлуш долу бепиг дуй шен, чу хуьлуш долу бепиг хӀун ду? Ой, чу вахи, комментареш балхара дӀаваккхар ву, хӀара дийр ду, иштта доккхуш ду-кх цо, сом цунна хӀун нохчий хир ву, вай ленаш? Лай нохчий ву-кх и. Цунна цхьа а кхетам бац, хӀума а дац цунна. Цунна хӀун хир ю, цунна беран цо хӀун хьехам бийр бу? Стаг хилалахь эр ду цо шен бере. Ледар ма лелалахь эр ду цо. Вай леш, хӀун хир ю царах? Новкъа ма ду вайн хӀара къам иштта хьалтӀадаьккхина ду, вайн иштта хьалтӀадаьккхина хьадохьуш ма ду. И маьждигаш цундела йина йогӀу, и мел йолу цундела йина йогӀу. Эр ю-кх, кхунна халкъ хилахьара аьлла дина-м дац цунна, управлять дан дина ду-кх, управлять дан мел дерг. Иштта чу гӀовшийна ю-кх, и мел йолу иймаш яц, и гезаре юй, и боцуш, и мел йолу шайн лаамехь яц цунна, чохь хиъ Ӏийр яцара хьуна. Шен паргӀат а ваьлла, шен садоӀуш хир вара хьуна, цхьа хӀума деш хир вара хьуна. Дера вара хӀокху чу ваьлла, хӀора дийнахь хиъ Ӏийр вацара хьуна. Цунна хӀун самукъадолу, реза ца хилча, хӀокху чохь дуьйцучо реза воцчу чу кхин дан хӀума дац. Чохь хиъ Ӏийр вала ваххаийна ву-кх. Котам юй, котам санна чу хаийна ву-кх. А котам я ю-кх и? Ваххаийна ю-кх и? Хьалий гӀаьттина дӀавоьдуш йолуш вац-кх и. Ас бийр бац цара, хӀара борш боцуш болу бу, пайда боцуш болу бу аьлла. Ала йиш йолуш стаг вац цунна, хӀун нохчий хир ву цунна? Амма дара ца аьлча, бац иза. Уьш хьеста муха йира и хӀумаш? Уьш хьеста хӀумаш ма яц. Уьш нах ма я, юьхьӀаьржо, къоман юьхьӀаьржо ма йи. Ма дара ала дезаш ма дай. Стаг стаг воцуш волу, стаг стаг вац ала деза. Стаг хӀун дича ца хуьлу ала деза, хӀун дича стаг хуьлу хаийта деза. Иштта даьлча стаг ца хуьлу олуш хила везаш ву. Зуда яларх, маше хиларх, цӀено дарх хуьлуш вац стаг. Вели со. Эца истой ладоьгӀчий вовшийн тӀемаш беш дика ца хилли, къахетам цаьрга ца хилли хууш ду. Куьг хӀума йоккхуш хӀунда лечкъош хилла дела. ХӀума ца лачкъочехь, Францехь, Германехь куьйгаш даха тахана цхьа необходимость ма яц. Кхара таган болх хуьлуьйту, болх бо, минимум хуьлуьйту, куьг даккха. Но Ӏаш вац хьуна наказание хир, но куьйгаш дохур дац. Это надо создать такое общество. Цига хӀума лечкъо де, хӀума дан дезар доцуш. Но тахана кхузахь хьал тишдина ду, вай буьйцуш болу бусулба нах хьа а баьхкина, шен дин хьа а дена, цундела хьалха дӀа чӀогӀа шала йоцу туька, дӀа олу мел йомаш лечкъош ю, схьалечкъош ю, и мичара деана, хӀокху немцойн ма дац, цхьана хенахь хилла, это в прошлом. Но тахана эца хьал ма баьхкина уьш, эццал тӀемаш бина, миллионашкахь белшшехь. И гӀоший тӀемаш бина пачхьалкхаш тахана бертехь а йолуш, Евросоюз юкъа а еана, бац, НАТО юкъехь а йолуш, цхьаьний хотя лет 70, 80 назад миллионашкахь гӀоший нах байина, и дистина гӀоший бертехь Ӏаш болу, бац. ХӀокхарна тӀе а баьхкина, Ӏарбой бу хӀокху бусулба нах, мел верг, бац, афганец, курд, мурд, мел верг, азиатчина эр ду-кх вай. Вот. Нормаль меттехь куьйгаш даха оьшур ма дац, и куьйгаш ца даха хьал ма ду хӀотто дезаш. Эс нахана кхочуррам дӀакхо, ахь цхьаьна куьг даьккхи, эцо лачкъи, а до йоккха зуда кхаба езаш хир ю, я цхьа бераш дисана кхобуш. Уьш эцарна хӀун дан воллу хьо, сагӀина хӀума, сагӀина хӀума, разовый, единовременный хӀума ю. А, ва ван ахь цхьа кийла шекар лора, хӀума лора. Не, это, хӀума доцу хӀума ма ду. И вайн иштта кхиош ма ду хьадохуш. И ма дац вайн дезарг до, сагӀина хӀума, хӀара иза. Аса цхьа гулбеллачеран элира аса аьлларг. До, хьагулбинчеран. И цхьа виъ накъост вийна аьлла цу хӀуманна. Хьагулдинера тхо, тренерш, физрукаш, ну, по спортивной части с районера, префектуре хьагулдина. Ас бах, бусулба динехь сагӀина хӀума лой, хӀара лой, деза ду, хӀара соьга хаьттича, сагӀина хӀума деза дац. Суна сагӀа доьгӀу хила ца лаьа, суна сагӀина хӀума ма ло. Суна ца еза сагӀина хӀума. Со сайн дохуш долу ахча хьа ца даккхалуш лелаш ву. Сан ахча зарплата сецош ду аша. Сан зарплата хьалойша. Суна шоьгара цхьа хӀума ца оьшу, суна сагӀа доьгӀу хила ца лаьа. И район къедо къамел дича дуй аьлла, кхин ас хьалха дийцар оху чохь. Не, сагӀа доьгӀуш дан ца деза вайх. Развиваться дан деза. Вай тӀаьхьадисча, вай тӀаьхьадисина волчу вай массара, гонахьа болчара массара вахтаӀийна латтор ду вай. Вай ваьш хене доллур дац, отстала хилча. Зависимый иштта хир ду вай. ХӀунда аьлча вай ваьш дахалур дац. Вай цундела чу са ца даийту. Цундела бела хьуьжар йоьлла хьуна. Маьждигаш ду хьоьга деша ца дешийта. Хьо самодостаточный ца хилийта дуй. А кхо ваха ца ло, хьоьга Ӏилма ца хуьлу, хьекъал ца хуьлу. Ахь до, завод йилчи хьуна эццахь, цига болх бан уже хьуна готовый завод еачи дац цхьа хьекъал цигахь болх бан. Хьуна дуккха шерашкахь, а школехь деш ца кхиниг ца луш, бай, тӀаккха вайн завод оьшуш ца лун дац, хӀара маьждиг ду шуна бах, хӀара молла а ву шуна. А ялсамане довга хир ю шуна, цига гуриш хир бу шуна. О, сабар делц хьуна хӀара ца оьшу, со сайн доьзал хьанал хьарам къастош ваха лууш ву. Сан беран нормально доьшийла хӀунда дац, хӀара хӀунда больницаш хӀунда дац, важа хӀунда дац бохуш волу тагга хьо. Алаудиновс маллара цунна наркотик кхосса, цунна граната кхосса, кхиниг де олу. ХӀума олуш волу таг вуй? Вот, иштта хуьлу-кх. И нормально нах ма бу аса, ма бара 13 900, 6500, 2000 хьалха иштта дӀакхехьа. Вот тахана ма дуй дӀадоьдуш. Ну, хьоьца маьждиг чу а оьхуш, хьо цаьрга ладугӀуш вацахь, хьо реза вацахь, хьо дӀабуьгуш болу 1500 юккъехь верг хьо а ву. ТӀаккха дӀа ца вигийта цӀера волу. Сан иштта вала веза хӀаьта, цӀахь Ӏа луушехь, воккха волу ба иза. Эца Украина тӀом бу хӀинца-м. Но Россия дӀаваханера дискредитация аьлла, чувуллур ву-кх со хӀокхара аьлла, хӀаьта шина меттехь балхах вара со. Но суна хаьа, со Ӏалур вац и хӀума ца аьлча. Но хазахета чувуллур вуй хаьара суна нах. Хазахеташ араваьлла вена ма вац со, аьтта ма дац. Ну, конечно, нах санна лела, со лела ца ло-кх со, и нах санна, и цӀахь болу, и толпа санна лела ца велла-кх со, со даго мага ца дина, хӀаьта хала ду, иштта дӀалела. Мел йолу хьайн агӀор ушим леттавеш, хьайн дакъа а дуьтий, мел долу ма нахаца юкъаметтигаш юхий, Ӏедалла ларвала а везаш, ба иза. Хала ду лела. Ну, конечно, аьтта ду дера. Нахе а хьаьжна, наха хӀун леладо хьоьжуш, дӀалеладо, юха со нохчи ву бохуш. Ас ма и Арави Каире а вахана, шира-кхаа шарахь и Ӏарбойн истори Ӏамош волу стаг вуй, цунна хьан веача цкъа а къоман пайденна хир вац, и миччанхьа Нохчийчу вогӀучул, миччанхьа дӀаваха мегар дарий, нохча бале волчул дуй, церан мел йолу Ӏамай Нохчийчу хьан хӀунда вогӀу хӀара? И церан мел долу Ӏама а дина, церан истори мел йолу Ӏама а нохчийчунна дохуш ву, вайн чохь лекха вохуш ма ву хӀара. Хьан нохчийниг Ӏаме, цхьа хьан ван оьшуш дац хьуна. Бале болу-кх цундела. И маьждигаш, хӀокхарна а эца Кадыров ваьлла, хӀара мажош цхьатерра ду-кх, цхьаъ бу-кх уьш. Церан маьждигаш ду-кх уьш. Уьш цхьаъ бу-кх. И халкъана тӀехь тӀе цхьаъ болх беш бу-кх уьш. Халкъ вахтахьийна латтор тӀе цара а, вукхара а. Оцу уьш цхьа бусулба нах бу-кх уьш. Цхьа идеологи ю-кх церан. Церан барт бу-кх шоьга хаьттича. Халкъана долу барт бу-кх церан. Халкъана чу садоуьйтур долу нах, я уьш бац, я уьш бац. Кадыров жима гӀоле бу ала а мегар долуш вукхаьрга хьаьжча. ГӀоле бацара уьш. Бан цхьаъ бу. Вер иза.